lamsago haina hai ani khajani takhote bukhok sungna faringkha ching tini elamba kathani kokthaina khnalayana tini ni elamba kathani kokthayongkha lamung number 110 subrayong ani subraino hai hini sawo asukdi ora ani yagra bukha klayasa ang nini kebaine arino nini yakung boksa jaknai subrayong siono tongoi ha bukrani phankra phanno rohornai kena arini bisingo tongoi bukra ungdi nung sengkra rokno toither puronini borok rok sak paithangno hathai katharogo nono ya pharana phungai drobo pantei oksingni phaiti khe nini sikla roknini thani phayana subrayong kok rokha bo bini bukha chungmano slaiglak melkisedek hai nungbo molbrungni osai subrayong nini yagra bukha bini jolima sala bukra rokno bo sukrupnai bo dopharokni bisingo bosthomnai bo mangkathai rok bai ha supungnai bo ha ganangini bokhro rokno sikaknai bo lamao tuisani tui nungnai aboni bagai bo bokhro rok tisanai kaitoni kathang kokthai khnaman bising tui chungjo toni saka kaitir kadal ke hamar klaitheng amen।